Happy New Year, Kero 2025 to 26. Tau pum ni gay hei pat tuang ta bu sum kai ti hei thalou ta ni the. Shoyo members. Khatni Sunday School guayna, lammei tuang New Year tuang sikai kaina bam the. Kan the tau hei. Tauseng Saint Margaret Catholic Church. Apou Patu Sung kaka tuang sian han tei. Meic kathu na na gut thuan dina, kaka tuang sian han hei dai tu palou kumna, kaka tuang sian kalou kumna tei. Aniu Nagaland thangc kamei, apou kazanc gut tha the, Zansinmei pu. Hei apou Nagaland thangc kamei apou, Zansinmei. Zansinmei pu, kazanc tha rui the, thulou la the, kamei tei apou panty tuang kai tuang sian tei, katna kaloumei sw di. Kaphung tu tuang he, tu lo sw ban za tu. Thuanc ku the tau hei, ai tu thay mak ge, panty sung kai twna sa bam e, tina gang guay rui na, neilana, tingkum kathat zanc khang rui, kaniw kakhou bammei kan khou, kakai bandai, tiilou bam ni nuh e, kakai khunc khou, phay padeih lak sinai tiilou bam e, sa e, tiipat suina tiipat bam ning the, thuanc ku ning e, kakai khunc khou ni sinuk ryanramei, khamnamei makna, pum gay zai gaymei kaikhunc swna, lungc bam kan diu o. Kumna kathak kan siak tei kai tu na hei thei na bam the. Na thangc khou kumna kumna, ata situ kumna tei sinda na bam the. Ata tuang ni rana thu kai tuang suan kau mei na, tina lei na tuang Miss Kaning Thu Bo, kai na mei kai tuang suan mei kau mei the. Ta tuang ni rana thu kai suan kau mei Miss Kaning Thu Bo, suai yo. He, akai le mo sen le mo sa chuna, apou le la mo pa ta le mo di ku thua tiki, kakai ran. Ba.